Balerong Group, Jakarta, pimpinan Yus Datuk Perpatiah. Kini ko menghidangkan sebuah sastra klasik Minang asli dalam bantuak Gurindam Kato, berjudul Parasayan. Membantangkan ratuk tangih kaluah tak sudah dari dagang larik di rantau. Bermacam ragam parasayan dalam mencarikan parut tak berisi pungguang tak besau, namun baalah kasih sonyo nang kampuang kaluku tidur. Bak pantun saloka buya hamka, lagu lagah bunyi padati nan datang dari padang bunyi ganto beibu-ibu. Walau sesuuk dapet pagi, sesuuk pulau dapet patang, namun kampuang di kanaju. Ditumbuk tanah dan ditatiangkan dek angku Yus Datuk Perpatiah. Bumbu pemasak dek angku Chandra Datuk Perpatiah. Lamang parabuang Emma Ubadi, Joheri Koto, bersama Ben El Tora, anak buah Am Amra. Kami betulak dari Medan. Selamat mama mendangakan. Joko di kana bana kalau dino dimanuangkan banangko jinih parasayan, jatuh ke parui ayamato baluluai sak dirakuangan. Kamama untuang barapakan kamandeh kami kadukan, bukan to tangih minta pujuak tagamang indak minta jawe, malang nak kami gungguang sorang. Nanbak sepantun nurang saki isa di dalam ratuk tangih arang disalo kaluah kasah raso kalindo perhatian pemujuak-mujuak badan sorang. Danga di mamak parasayan, silau nandari luar pintu usah disasa digalakkan nang kami baulaleng. Laduo musim medan diunyi menjalang galanggang pacu nasib pai menyabuang peruntuangan. Lai dicubo nambah urang kaulu satu bagalah kailia tamu badayuang katapi setondan puluh. Tapi apalah sabab karanonyo antah kok badan buruak pintu sisi akolah nan cilaku tambah dikayai makin dalam bidua upiah pandayong bilah anyu saran tau banyolai. Lahlanya jalan kota Medan laleso lorong-lorongnya de ulah tapak solop Japang marantak mencari makan menjojo barang kalontongan. Di pado suatu hari hujan labek tantang kesawan barado di kaki limo tokoh tapandang barang nantak kakak tinggal badak-badak pacah panuh di kota-kota odol tasiro darah di dado barang tambah susi juulah kanai galih mukiro. Dalam menanti hujan taduh batanyo badan ketubuh berputar pikia semu surang bulek lati musuh itu nak mencubo membawa beca bendi urang awak kudonyo menambang mencari sewu. Kini baraliah tampek tagak lanayak pangkat anak mandeh dari bajalan ko ladu dua mengayuh becai dia mudiak betaduah di bawah topi lapia. Dek lamu bakal lamuan dikiro-kiro dietong dibilang-bilang dipapa dikaji jariah nan tabuang lai ko upah gaji tulang nambah puta bak mesin heler. Tapi oh mamak kadibaakan kami kudo palajang buki dapet sukiro untuk Cino pembayar sitoran patang labiahnya pembali nasi ramas sarini haram ke basiso. Pandang-pandang dicamin badan baransua kurih juo enselutui raso kalarak pasak pinggang tampan keguyah angok babunyi kuretati. Kok lamu badan banangku alamat ketinggal bingkai sajo atau dilanyo to gadang tabangkai di sapu onda orang menonton dari jauh bapak seli karang lain. Dek tasasa padang karimbo tasorong singka kailaban lah habis tenggang jok kalaka tabi pangana seputiko taniat malia langkah. Tinggal Medan kota di jalang lai tabi yang tinggi singgah pulau di perdagangan lah tibo dagang di siantar. Sampai di kota Raminangko engak pemantaian rumah tampak jalan tak tentu angan lapeh paham tertumbuk tarawak menggalih kain kasua. Diracak sepeda basi tuwo naik lereng katorang sinan tersisi lidih cucuk kasua langkok jebanang jepinjai 100 meter lipet-lipet.
Mato nalai bepalia talingo dengar-dengaran sambil bersorak kiri kanan. Tapi kailia orang tak bertanya kemudian aram kok menyapu tilam menindak laku lai inanglah pandai membuatnya. Kinilah kasua dari busa bantah bamu secara bola. Alah sebulan 2 bulan cukup ke 3 bulan panuh. Dia tong kain nambah catua barang malapan tinggal 3 bukannya susui jo bali pangka temakan mukironya. Pikian nindak panjang lai digagai oto sampagulo to trayek kekisaran kamari tujuan sabananyo. Kaba berito nang badanga elok manggaleh masuk kabun bajojo ke kampung orang Jawa menurut gajian gadang menyalo gajian ketek. Tapi lai koh mamak mendanga kini nagari lah berubah kisaran nindak cero dulu. Saja apam ketangan awak kabun nambukan nulando lai kini banamo Umi Royal. Catu abi ransum lah hilang buruh bagala karyawan. Akang lah lagak dari awak kuntara cadiak kesadonyo. Batak baunda masuk kabun galeh baloro-loro sajo bapi utang bakareditkan. Urang melo pukek ratuih awak barandam jojuaran memaci papeh dawaya luih umpan laki-laki tangga. Diturik dua waye lia bebelok balik guliku saliku jalan kapulang lah tibo malah di Kanopan. Maujok ke kampung Marbau singgah di kota rantau perapat kesakit diait nabara wingkot namo dahulunya. Aku dibantang pulau lapiak siko habis siweh sabuang talape hari patang kok lalu kambana kok karam si untung sudah sasana nidak adolai. Belok baso rantau siko dagang disambut tukang jahit disuruh moyak basi bengkok basi ketuntang dinan karyang mengenek barang kodian. Iku apicak pinggang lagu yah sarimih tasi suaram upah sekadar bayar makan paisok meminta dulu. Lah 3 kali gajian gadang, ampek kali gajian ketek. Berundiang turin yo si koci baba apuang kepinjait meter guntiang 10 tadanga pantun masuk itu. Pado roda beputa juo bialah banang nak tarantang dirusuk gumpalan merah. Pado babi humua sajo bialah dagang nak nyopulang disusuak mambiak langkah. Mandanga buah pantun tadi membaleh badan batang tubuh pantun dijawab pantun pulau. Sirasat kurang piliang guru sekolah marupawah maja di Jukuraan. Pado bansai dembau pulang elok larantau di pajawah ke tanah Jambi diadongkan. Aku disambah malah hinduak samang dirapak ujuk jemung kasui memohon maurak selo nak pai mahaliah rantau. Diambiak siso pahjai lai di sisi induak samang jusakat uang paralu utang barila bahampunkan. Basuko baridarila badi bakala pesan ayam mato penjawet salam. Salamat tinggarang utara dagang berkiro anyulai. Lira kan sajo nanta makan usah menjadi buah tutua tanah Jambi sambuitlah kami.
Papua lah inggo kulo iyo iyo ilia kabaro kata jonjaku kamu diara warot debo bukan salah undo mangan salah de badan nan pintu bukan salah undo mangan salah de badan nan dua pintu tanah ranjami Sajak setapak turun tanggo salarak surut dari Medan niat laki citola sudah nak pai ke tanah Jambi. Naik kau to sebuah buali tambangan Medan kota Jambi engkuih bebe baya belakang berutang katu sabananyo diambil tujuan Sarolangun. Mengguruh bunyi si parolet menggaga masuk gunung tuo patang di ranah padang bolak makan malam di sidimpuan. Dek lamo lambek di jalan lalapeh bukit dua baleh di jalan koto cie-cie. Oto lah masuk bukit tinggi bersawah di laman hotel Singgalang namo penginapan pesisir turun ke sadonyo. Malie oto kamaninjau si tokar maimbau sungai Batang. Tagara ati nak kabaruah menyilau anak nambarampe sarato tapian tampek mandi. Taga nak janji kadiri tepa buwe ikaralai betaguahi alun tajalang nak gari danau sabala epan samantaro diabak kampuang balarangan sabalun tabau baju baru sarato pistol tembak-tembak sadang tamanuang-manuang seorang tibo perintah dari supir menyuruh naik kate oto masih ni duit pintu balapia berputar roda nanam lah 30 Minangkabau. Lapeh lah dagang lorek dulu ulah dek kasiah sayang juwo cinto ke kampuang bertinggalkan nibo kanak bapatangi kok indak dek sari hidup setapak aram kabacaran. Dek jalan bajalan juwo lah 3 kali pelayangan hari pagi murai berkicau gigih perai rem talanyau taranyua urang sauto walago kan yang bebasi tasinta badan sadang lalu lah tibo di pasar Sarolangun. Kopor ditahan nurang oto sebalun bebe balansaikan awak mencari tu dagang mamak jauh urang sekampuang urang takato elok basun penyantun di dagang lalu. Sabalah kaki naik janjang tetagun diri masuk itu cameh ke badan untung seso. Awak sepantun nalang saruk tabang bebega di udaro mencaliak kayu rimbun daun nyampang ranti yang tak suko diinggoi kamalah kuku kamencakam tapasu paruah besengkuikan. Adapun Sarolangun nangku kotanyo indak gadang bana rami nan sadang elok sajo asianyo karet urang kampuang. Santano gatah sadang maha bapiti hurang Sarolangun sinan pasaran mengkurami. Badarai galak rang manggaleh elok lalenggo amak paja menjinjiang rago balanju. Kini harago sedang jatuh pasal langang baalah parang dari pagi sampai ke patang barang menindak luak lambang. Sudaga mengaluah-ngaluah surang muko kusui awak pemberang tadanga kaceh kadapua toko cino karamiyu.
Joko dimisa diumpamo pantun menunggu jawi patah dihalau tak namuah jalan di bantai arago murah rumpui basabi baragehkan narimau melinteh juo. Salorong awak nambaru inggo ingin mencubui duit siku malah ditanam mumbang mudo untuang tumbuh sale daun kesuai duit sabari suak. Tapi sabalun malompe gamang tumbuh kok kamarok gatah kayurang ngawak kajadi balam rimbo tajare kuku nanampe kapak guguai kuah koroge badan diganggam tukang tiket tampan maunyi sangka usang. Raso tak lanteh hangan siko saizin jemamak tu dagang di kayuah bidua ile Jambi. Tarimo kasih sarolang guno tak joa ke dibaleh ke Tuhan doa dipuhunkan salamat mamak nan tinggal salasai kami nampai. Sesuak sangkit mengaji tekal wawak ketek-ketek tadangau ta di palanta dilihat sakah dagang Jambi iduit coloknya masu itu. Basenter baloji tangan Sarawa kuniang saskin bambu babaju ero panjang langan iket pinggangnya cawe atom rambut peramdi jadi model. Kok sampai gadang badan isuak tacito pulo nak ke Jambi membali segala atom kinilah kau sampaikan. Tapi dek musim bertuka-tuka nagari berubah-ubah dahulu bakudo baban kinilah dasun Toyota cak bendera tak laku lai kini tarapa nama pakai Sarawa gubalo Amerika. Lah tagak tokoh gadang-gadang berkongsi Cino jo Padang siapik sabalah dalam si BA tagak di luar berbuek di pematang sawah hurang. Mako kecalak-calak gantiasah menanti tukang alun tibo awak kan lai baka pandayan menyumbek mencatua kasua. Mako rea kambang surek tabuka mulu mengaji yang nyolai kerajo mencucu terodudua. Di iduit tagak menguli betiang ketulang gadang rasa kibagak bainggokan iku ampai juang bakapeh patang gaji betarimu malam di samun nurang lapau pembayar utang nasi campua. Ko disandang pulo kain kasua ke bau sabalah suok makacak pinggang ilmu dia menggagau sepanjang jalan masuk lorong keluar lorong kok panik merantak bumi balabuah di simpang tigo di muko pasabat tingke di kaki limo tantang dinar di rusuak kadai induk samang. Tapi dek saralun cito jujariah pandai beimek bakulimek tahu mambiak untuang kaparu lai tasiso pitih kini dapek lah kain nampek pasang. Barakat jaso kawan lamu taraga ati nak babelok pai manggaleh barang mudo kai lia kanipah panjang awak latoke rangimbaukan. Galeh habis pitih terkumpua pado membawa wang kontan di bali ayam di kampuangko dilapih ke pasan so duo babungu pitih pulang pai. Lalamu bakalamuan ibarat menuga kacang panjang alah tumbuh dua lai daun menjala gagang di pamatang patu dibari bejunjuangan. Galeh kambang pitih lah nampak naik sumarak keparoman sananglah dalam kiro-kiro raso diureh haya rimbo. Dek nyinyia penyakit tuo ranyang cilaku mudo tabik pangana pulo kini memuta luan galeh pai mampus ke kampung lawi. Diangkut sayua dari Jambi dibawa jari yang jepatai lobak labu cubadak mudo disamai di Marosabak sisonya habis di kampung lawi. Di siko banyak barang luar datang dari Singapura rago cocok masuk Jambi pokok ketek labunya banyak tagar barang tak bercukai. Timbakau warning murah bana payuang bebungu akur pulau kono lipir yang merek Japang. Kinilah coki dono kang menanti karate salai indak diu di babak sampai taruh laraso kamailo alah di bibia tapi cawan. Tapi kok mendanga mamak beritonyo membali yo lindak sari nan susah menyubarangkan kok tiba di pelabuhan sungai Jambi di siko kaji baputusi. Nyampang jarik lai talumpei raso diantaya bah londong sugalu kayu anak batu gadang mesibat duo. Santano cilaku nambah suwo sinan nanjiang menyalak tuan karam sawah jo banda-banda sebalah kaki di pinjaro indak dapek betenggang lain. Barulah masuk maro Jambi bot airut silang siwa matu polisi bakilean didarek menanti kapetigo duane raso kabaimbau tukang tunjuk selisia basah. Iko karajo sio-sio lubuak sampi buayo banyak titi berakuak balampawi.
Tapi hati satu pikiran bule, urang pendingin mati anyui, urang panggamang mati jatuh, indak kayo barani pakai beluluak mengko dapet cikarau itu pitua denentu. Mako dek gisi habis lamiang awak lah pandai main matu buayo kan indak menulak bangkai. Asali baraya sawah di baruah sawah di ateh diganang dulu, paham lah mamak tentang itu. Di pado suatu subuh hari nang galok-galok tarang bermulu rami di tapian tegerai rambui anak gadis mandi di sungai betang hari. Masuklah motor kampung lawi merapik di ponton nulu sare muatan pacabalah para nam kami nempunyo. Awak karena hurang maliang ku ati badabuk-dabuk mengecek bebisik-bisik malangkah mandok-andok jarami disangku rami juo. Diimbau malah anak perahu membawa barang ke tepian. Tapi oh Tuhan paliarukan, sia ke hurang nambabadia datang saragam babuk layang cukup polisi jo kakao langkuk duani baja asa operasi gabungan mukiru. Beliau serantak kateh motor taruih menuju masuk petak geren makokang di sandangnya. Batanyo orang nambah baret sia nampunyo pecah balah tunjuk tangan aku isajo turun kabut taruih ke kantua sinan urusan di pereso. Surang pun indak nambah jawab, urang banyak menggeliang sajo kapten motor tak namu tahu. Sebab balah dek ba itu, kalau dikaku diiokan barang hilang awak tadando badan barandam masuk tansi di rumah Ratuk Bailau. Pado nang kana nyampe macam eloklah ciek ditangguangkan barang betuka tangan kini. Maratuk baibu-ibu menangis mengungu ayam sabuangan sadio nyo disembalang di pangkuan talinya sajo ditangisi. Alah sepakan badan jatuh kini tegamang-gamang juo. Datanglah kawan pimanjawe indah elok bemanuang juo orang pemanuang mati sasik. Biaso pasang turunanya adat juaru kalah manang. Tumelah kesimburnanya balapau kito di sinan atau kalambur ke sungai lokan ke bandahara pangkaduri. Kompor lai lo yang menganggur dicubo mengalih martabak pokok dan usah dirisaukan. Tak luluak nantak ke tanaman asahkan cito semua bayin. Ko indak taraguak juo, adoi garobak rokok duduk ditantang muku mega namun makan kalapeh juo. Tapi lah tapage hayam di Jambi, lah hilang rono dek panyakit di silang ngampe nagariku. Mako pado banyu anyik juo, dikirai-kirai jarami di kakeh-kakeh hampo barek selibu digatia juo, dapik lah pitih kabalan juo. Batulah dagang kas